ograde na svetot i sam videla vaš sen. No iskren laž go kako tebe nema nikade. Da li me sakaš ili me posakuvaš, i ne toliko važno ti se dopagaš. Da li me sakaš ili me posakuvaš, se nekak ti lažeš, sam ti verovaš. Novo iznenadovanje od T-Mobile. Со новата Play понуда добиваш се, неограничени разговори кон T-Mobile и T-Home, неограничен 3G интернет, двојно повеќе бесплатни минути кон другите мрежи и нов смартфон. Одбери Alcatel OneTouch M-Pop по супер цена.